Ngunyan yaon kita sa ikalimang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Si Jesus nagamit ng mga halimbawa manungod sa ubas asin sa sanga. Na kung sain ipinapahiling sa tuyaan kahalagan kan pagiging konektado sa iya. Siya an ubas asin kita an sanga. Day kita magbubunga kung bako sa paagi niya man sana. Siring man sa satuyang espiritual na buhay. Ngunyan, inaagyat kita kan kagurangnan na magtinir sa iya. Sa paagi kan sa tuyang pag-ako kan sa iyang mga tataramon, na tunay na nagpapabago kan sa tuyang buhay. Matindog po ang gabos sa pagpuon kang banal na misa na pamamayuhan ni Reverend Father Joseph Salando. Diyos ning kalangitan, kabukidan, kapatagan, katubigan, kaiwasan. Diyos ning kiyarapan, mga wilang, Diyos niya mo sakot pangman. Magigayang magkurahaw, magigayang magsarayaw, Asang kalag sa pagomaw, magigayang magkurahaw, magigayang magsarayaw, itang Diyos ipaglangkaw. Sa ngaran ka na maasing kanaki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya na sa Kristo ang kagurang nantan, pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo, kabos. At sin sa imong Espiritu. Mga tugang ako niyaton sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin magkuri, sa isip sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibig sa kagurang ng tang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan mahirakan, kagurangan mahirakan, Kristo mahirakan, Kristo mahirakan, kagurangan
Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa nagkakatulinongan sa mga tao, rahayaan buot, Inoong maumihika. Mihika, sinasamba Mihika, raway Mihika, pinapasalamatan Mihika, ulikan dakula mong kamurawayan. Kamurang na Diyos, ading langit doon, Diyos amang makakamhan, makakamhan. Kagurang na aking butong, Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, hikam naman. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Ikaw na nagpapara kan mga kasalahan kan kinaban. Ako ansa mong pakimaherak, ako ansa mong pakimaherak. Ikaw na nagtutukaw sa tokan na mahera ka sa muya. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Ikasanan kagurangan, ikasanaw sa Kristo, anurong kahalang ka. Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos Ama, amen. Ng Diyos Ama, amen. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibig kita.
O Diyos na makakaman na sinding kasagkoran, danay na hamanon mo sa muya ang sakramento kan Paskwa, danganingan mga pinagkanigo mong baguhon, huli kan banal na bunyag, magdulot kan dakol na bunga sa tabang kan simong pagbantay. As initugot mo na makaabot sa mga kaugmahan in buhay, na daing kasagkoran. Uli kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki na kibamong nabubuhay, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Minsan si Pablo nagkasala, inako siya nin bilo kan mga disipulos. Ini sarong pagpahiling sa satuya, manungod sa grasya asin pagkaherak ni Kristo. Tinutokdoan kitang unyan asin inaagyat na kuguson ang mga tawong naghihinguwang magtalikod sa kasalan. Asin nagmamawot na maghampang sa Diyos, siring ng Diyos, enot na nagpatawad sa satuya. Hemation po niya to ang enot na babasawan. Pagbasa sa enot. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Pagdatong sa Jerusalem, nagprobar si Saulo, makihalubilo sa mga disipulos, alagad natatakot sindagabos sa iya. Dahil nagtutubod na disipulo siya. Kinuan ni Bernabe, dinara siya sa apostoles, asin isinaysay sa inda kung paano nahiling ni Saulo sa dalan an kagurangnan, na nagtaram ngani sa iya, asin kung paano kaprangkang naghulit si Saulo sa Damasco, sa ngaran ni Jesus. Kaya nakaiba-iba ninda siya, naglalaog, nagluluwas sa Jerusalem. Prangkang nagtataram sa ngaran kan kagurangnan. Nakikiulay man siya, asin nakikidiskusyon sa mga Helenista. Alagad, hinihinguan ninda siyang mapara. Pagkaarami ininggayo kan mga tugang, hinatod siya sa Sarea, asin isinubol sa Tarso. Ang simbahan sa bilog na Judea, Galilea, saka Samaria, matuninong, naguswag asin naglalakaw sa pagkatakot sa kagurangnan, asin nagdadakol saranga kan Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-umaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Hali sa imo ang sakong umaw, sa dakulang pagtiripon. Ang sakong mga panata, uutubon ko sa atubang kan mga may pagkakatakot sa imo. Magkakakan ang mga mapakumbaba, asin mababasog. Uumawon ang kagurangnan, kan mga nakikihumapot sa iya. Mabuhay ang sa indong puso, sagkod lamang. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Makakagiromdom asin mabalik sa kagurangnan, ang gabos na puro kandaga. Magsasamba sa atubang niya, ang gabos na kapag-arakian kan mga nasyon. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Siya sanaan sasambahon kan mga nagtuturog sa daga. Sa atubang niya maglulukmo ang gabos na naghihiling sa alpog. Asin asa kong kalag sa iya mabubuhay. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Ansa kong mga ginikanan maglilingkod sa iya. Isasaysay kan kagurangnan sa mga maabot na kapag-arakian. Ipag-uusipon ang sa iyang kasuriputan sa banwaan na mamubundag, gibon niya. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Sa ikaduwang babasawan,
Tinatauan kahalagahan ang pagkamuot sa gibo asin sa katotoohan. Inaagyat kita ngunyan na ipahayag asin ipahiling niyato ang satuyang pagkamuot, asin pagtubod sa paagi kan satuyang mga gibo, asin pagiging totoo sa satuyang mga buhay. Hemation po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot nga surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, day kita mamuot sa tataramon ni sa dila, kundi sa gibo asin katotoohan. Digdi maaaraman ta na sa katotoohan kita, asin sa atubang niya mapapatiwala ta ang satong puso, minsan pa sa laon kita kan satong puso. Urog kadakula ang Diyos sa satuyang puso, asin aram niya ang gabos. Mga namumutan, kunday kita sinasala kan satong puso, igwa kitang sarig buot sa Diyos. An anuman na hagadon niyato, makukuatas sa iya, huli ta inuutob ta an sa iyang tugon, asin ginigibo ta an uyon sa iyang buot. Ini an sa iyang tugon, magtubod kita sa ngaran kan aki niyang sa Heso Kristo, asin magkaminoroot muutan kita, siring sa itinugon niya sato. Ang naguutob sa iyang mga tugon, nagdadagos sa iya, asin siya sa iya. Digdi ta aram na nagdadagos siya sato, sa Espiritu na itinao niya sato. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga disipulos, Ako ang tunay na balagon nin ubas, asinan sa kong ama, iyo ang parataman. Ang lambang sanga sa sako na dai nagbubunga, inahali niya, asin ang gabos na nagbubunga, linilinigan, tanganing urog na magbunga. Kamo malinig na huli kan tataramo na sinabi ko sindo, magdagos kamo sako, asin ako sa indo. Siring nan sa nga daying sa diring makakapagbunga, kun bako padagos na yaon sa balagon, siring man day kamo, kun day sako magdagos. Ako ang balagon, kamo ang mga sanga. Ang nagdadagos sako, asin ako sa iya, ini ang nagbubunga nindakol. Hulita, kun mayo ako, mayo kamong magiginibo. Andai sako magdagos, itatapok sa luwas, siring sa sanga. Asin maaalang, titipunon sinda, isasapog sa kalayo, asin masusulo. Kung magdagos kamo sako, asin ang tataramon ko magdagos sindo, an anuman na buot nindo, hagado nindo, asin mapapasindo. Digdi na papamuraway an sa kong ama, na magbunga kamo nindakol, asin magikon
mga disipulos. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Viva la Virgen! Viva! Parakpakan tapuan mahal na ina. Mga tugang ko kay Kristo, mga kadeboto, kay mahal na ina na sa Senyora de Salvacion, maugmang pagdagos po sa harong nin mahal na ina, na harong kan sa iyang aki, si Jesus. Si ina binibisita ta digdi sa iyang harong soruan, alagad ang pinakatuyo niya ni ina para sa tato, iyon na kita darahon sa iyang aki na si Jesus. Taaram niya ang katotoohan, kan ipinagrukyaw niya tong ibanghelyo ngunyan. Na kung day kita magdagos kay Jesus, asin tugutan siya na magdagos sa sato, day man kita. Day kita mabubuhay, day kita magkakaigwanin buhay sa sato, asin inhulitan mayong buhay, day man kita magbubunga kan mga bungang nagdadanay sagkod paman. Arog kan katanosan, karahayan, pagtubod, paglaom, pagkamuot. Ini ang mga bunga na hahanapon sa to nin mahal na Diyos. Ngunyan asin sa panahon na kita mahampang sa iya. Kaya ang mahal na ina, bilang ina, asin nakakaaram kan mga bagay na ini, maot na ini sa tuyang dai malingawan, kundi paghinguwahan, uroal daw, asin sa kada pagbisita niya to sa iya, iniurog na mapalaad ang pagmaot kan mga minamaot nin Diyos para sa to. Ang sabi digdi sa pinakahuring linya kan sa tuwing binasang Ibanghelyo, digdi napapamurawayan sa kong ama na magbunga kamo nin dakol asin magikong mga disipulos. Ini ang maot nin ama para sa to, maot ni Jesus para sa to, asin maot ni ina para sa to, na kita magbunga nin dakol, asin maging mga disipulos ni Kristo. Nata, ta sa siring na paagi, napapamuraway ta ang Diyos. Gayod, sa satuyang mga ginigibo na karahayan, minataram kita para kiina or binataram kita para sa Diyos, para sa kaumawan kan Diyos, for the greater glory of God. Aram ta ining linyang ini. Pag kita nagigibo nin mga bagay na marhay, asin pag ibinabalik sa tuan umaw, mataram kita, bako para sa ko, kundi para sa kaumawan nin Ama. Praise the Lord. Praise God for His greater glory. Pero ano man ang gadan buot sabihin kayan pag nagtataram kita kayan? Ang buot sabihin kayan, yaon digdi, na kita nagbubunga, asin sa pagbungang iyan, kita urog man na nagtatalubo sa pagiging disipulo ni Kristo. Pwede po kaya kita na magibunin marhay, pero dahil manabunga sa satuyang kalag, nata, taini pwedeng magsuway sa to sa kagurangnan. Ano ang pwedeng magsuway? Kung iniginigibo ta, na mayong kapakumbabaan, na mayong pagkamuot na tunay sa Diyos asin sa kapwa. Pag ining mga bagay na ining marhay ginigibo ta, gayod, ordinaryong trabaho sa laog nin harong pagluto, pag-andam nin kakanon para sa kapamilya. Pero ginigibo niya ito sa pagngurub-ngurub, mayo nin pagkamuot, mayo nin pagdusay nin sa diri. Mga tugang marhay iyan nagibo, pero baad da iyan magbunga. Tada iyan ginigibo niya ito sa Espiritu ni Kristo. Sa Espiritu nin pagiging disipulo ni Kristo. Ang Espiritu nin pagkamuot, ang Espiritu nin katotoohan, ang Espiritu nin pagpapasalamat. Pwede kaya mga tugang pulos-pugos kita sa pagtrabaho, pag-tricycle, pag-uma,
panira, pagtukdo sa eskwelahan, pagnegosyo. Pero kung iniginigibo niya to, nasuway sa Diyos, sa iyang kabutan, na mayo kita kan espiritu nin pagpapasalamat na nagmimidbid na ang kusog na ginagamit ta, ang kakayanan na igwa kita, tanganing mahamanta sa tuwing mga trabaho, kundi itayan minimidbid bilang regalo na gikan sa Diyos, di kita nagtatalubo sa pagiging disipulo ni Kristo nata. Takun mayong pagpapasalamat, mabunga na iyan sa kapaabaw-abawan. Gabos, ginibok ko, sa diri ko siya ng espuerso. Kaya mayo ako nin utang sa kiisay man, ni sa Diyos. Kaya day nagsisimba, day nagpapasalamat. Makakarumdum siya na pagbumoy na bagsak na ang buhay. Mayo nang makakaputan. Okay man iyan, at least nakakarumdum. Pero day napaghalaton na bumagsak ang buhay para makarumdum. Ninhuli ta oral daw, binibiyayaan kita nin Diyos. Tinatawan kita nin tabang. Kaya, ang espiritu ni sarong disipulo, espiritu nin pagrumdom, asin na nakakarumdom, nagpapasalamat sa nagbibiyaya, asin burabod nin gabos na biyaya, ang Diyos. Kung kita nagtatrabaho, na mayo kan espiritu nin sarong disipulo, dahil tayong gigibuhon mga tugang sa espiritu nin pagkamot. Tan pagkamot man sa na mga tugang, ang magtatabang sa to na maggibo, nin mga bagay, na marhay. As in gigibunta yan, minsan, nahampang na kita sa kadipisilan, nasasapartanaan mga pagbalubagi, ang mga persekusyon. Pero, nagpupursige kita dahil aram ta sa puso ta ini ang kabutan ng Diyos. Ini marhayas ang ginigibo ko ini, bako para sa diri ko, kundi para sa Diyos, sa simbahan, asin sa sakuyang kapwa. Kaya gigibon ko yan sa pagkamuot na iyo ang magtataos ako kan espiritu nin pagiging matinios. Kaya kung kita servidor sa simbahan, sa mga ministeryo, minsan dipisil na ang buhay, yaon man giraray, nagtatabang, nagdudusay, dahil ngurob, minsan sa puso, asin urog na, dahil nagngungurob-ngurob sa nguso. Kapag nagngungurob-ngurob kita sa puso, nanlilibak, ang mga bagay na maraot na minagikan sa tuyong nguso, nagiging lason, enot, sa sadirita. Nagiging lason iyan mga tugang. Kaya ginagadan kita kaiyan, luway-luway, asin nang dadamay pa kita, nadudublian sa tuyang pagkakasala sa Diyos. Kaya napuputol kita sa balagon. Asin kung putol, dahil kita mabunga. Mga tugang, kita magiging disipulo, bot sabihin kita, nagdadagos kay Jesus, nakadukot kay Jesus, bilang mga sanga sa balagon, bakong putol. Kita mga disipulo sa pagiging disipulos, nabubuhay sa Espiritu ni Kristo, na sa tuyang maestro asin kagurangan, mabunga kita sa pagkamuot, gigibuon tan gabos, minsan sa pagiging matinios, dahil nahampang kita sa mga pagbalo sa buhay. Arog baga, kan sarong namidbidan ko pa sana na nagtatabang sa sato sa pag-organisar kan maritime procession. Hali digdi sa puruan pasiring sa sawangan sa Mayo 1. Mga busy ining tao nagtatrabaho sa gobyerno. Pero yaon dyan, mahampang sa meeting, kay ribanan ko kay istoryan ko, paguna ko daing problema. Pero mahigos, kung anong pinagtataram sa meeting, dinadangog niya, asin kung may pwede siyang maisip na solusyon, hinahanapan niya ng solusyon. Pero aram yun dumatugang, ito pala, pakatapos niya magtrabaho, sa bilog na aldaw, sa opisina, asin sa luwas, sa mga meetings, sa pagkoordinar kan mga bagay na kay puwanta, mauli sa harong, asin aabtan niyan sa iyang agom, na biyadi. Paralyze. Asin siya pang maasikaso, siya ang makarigos, siya ang mapakakan. Mabalik giraray pa utro pagkaaga, igwang smile sa iyang pandok, maugmang nakikihampang sa mga tao. Day mo mamamatian, ang gabat kan sa iyang dinadara. Nata, igwang pagtubod sa Diyos, igwang pagkamot sa puso niya. Siya, sarong disipulo.
Sa tao nin mga pagbaluas in kadipisilan, nagigibo niya na maging marhay. Di niya ipinapasa ang pwedeng dulot na kapaitan kan mga kagabatan na sa iyang hinahampang. Dahil inaako niya sa puso, sa bilog na pagtubod, na kung siya yaon ki Kristo bilang sanga sa balagon, ang biyaya ni Kristo, uya sa iya mabulos. Asin igwa siyang pinaghuhugutan na kusog, asin kadunungan. Mga tugang, an ibanghelyo ngunyan, pati na ibang mga babasahon. Arog sa enot na binasa, si Saulo biglang na nagbago, asin nanibago sa mga nakakamidbid siya, natakot sa iya. Pero siya, pano nin espirito, nin kaigosan, nin kusog, isog, buot, nagpahayag kan katotohan, kan tataramon ng Diyos na nagligtas sa iya. Asin minsan siya pinagtatangka ng buhay, dahil siya nagtutunong, ginigibo niya ang bagay na nagpapakusog sa iya, ang paghiras kan sa iyang pagtubod. Sa ikadawang binasa, mga tugang, rumduman kita kay na bilang mga disipulo, kita mamot bakong sa dila, kundi sa gibo asin katotoohan. Na pwede kitang magtaram na mumot ako, pero ang dila, ang ngoso, suway sa puso. Dahil nahihiling sa gibo, nata. Yaon ang panglalamang, yaon ang kapabaw-abawan, yaon ang panlilibak, asin, yaon dyan ang pagmurob-murob. Yaon ang kahugakan, mapahiling siya na, pero mayo man sa buot ang pagtabang. Kaya dahil man nagbubunga sa katanusan, sa kabanalan, sa karahayan. Kaya sabi digdi, kung kita mamot bakong sa dila, kundi sa gibo, asin katotoohan. Gabos na ini mga tugang, pagirumdom sa sato, na kita mabubuhay sa nasiring sa buhay na maot sa to ng Diyos, sarong buhay na nagbubunga nin katanosan, nin karahayan, nin kabanalan, asin kaugman katuninungan para sa to bilang balos nin Diyos, kung kita maging mga disipulo niya. Bot sabihon, igwang pagtubod sa Diyos na ginigikanan kan gabos na biyaya, na kung mayo kita sa iya, mayo man kita. Na kita bilang mga disipulos, nabubuhay sa danay na pagpangadji, pagsamba. Dahil hinihiling ang Santa Misa bilang pag-atindir ng pagdomingo bilang kagabatan. Bakong gari saro sa ng obligasyon, takong obligasyon gari iniimpunir sa to. Pag ibinabagsak sa to, apag matitakayan, magabat iyan. Kaya digdin sa nakusarong, malaba, maluto, matibi-tibi, ma-internet. Pero pag Domingo Day, nagsisimba. Kung mayo kita kan espiritu ng God, mga tugang, hanggang dyan sa nakita, sa mga kapurisawan na kinabanon, dahil nag-iintindi kan kaligtasan din sa tuyang kaligtasan naan pureba, mahihiling sa bunga kan sa tuyang mga gibo, gibo ning karahayan, gibo ning pagkamot, gibo ning kapakumbabaan. Mga tugang uya kita sarong nin mahal na ina, hagadon tan siyang tabang, asin hilngun ta siya bilang sa tuyang modelo, pangarugan kan pagiging disipulo ni Kristo. Siya, na minsan sa taon ni kadipisilan kan buhay niya bilang ina ni Jesus, nagtiner, nanindugan sa paanan kan krus, de binayaan si Jesus. Kaya magpasanggang ngunyan sa siyang buhay na hilingtaan bunga. Asin ang bunga na ini, maot niyang ihiras sa siyang mga aki, sa siyang mga dibotos. Tabangan kita nin mahal na ina na maging mga tunay na disipulos ni Kristo sa iyang aki. Magtindog asin magpahayag po kita kan sa tuyang pagtubod.
nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin kanaga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panuhaw ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanina katulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parpakinabang ning mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Tiripon sa kagurangnan bilang sarong hawak nin mga parasamba, an balago na sin mga sanga, may pagsarig kitang magdulot sa makan sa tuyong mga pangangaipo, sabiyon ta kagurangnan ni nanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan magkasararo, na maging sarong tunay na komunidad, na nagbubunga nin pagkamuot asin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga sanga kan balagon, putulon ta ang mga daing pakinabang asin paurugon ang mga marahay sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagkamuot, bakong mga tataramon, kundi tunay asin buhay na nagrurumpag kan mga ulang nin pagkaungis asin pagbasol, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga Kristiyano, sa ngaran kan pagkamuot ni Kristo, magsangwad kita sa mga naghehelang, mga nagsusulo-sulo asin mga isinikwal sa satuyang komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapahingalo na sa Diyos sagwad paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugaan sa mong pamibi. Para sa tuyong mga sa diring kagadan asin sa mga tao na sa tuyan ng pinagrurumdom asin pinagpanugaan kan sa tuyang mga pamibi ngunyan. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, giyahan mo kami sa dalanin tunay na liwanag. Mamatayan milugod, ang kusog kan simong kapangyarihan, mantang naglalakbay kami pasiring sa imo huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Nangapu kami
Magpamibig ka mo mga tugang, tinganingan sa ko, asinan sindong atang, maako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibubong mga kasumaro, kansaro asin nangungurog na pagka-Diyos, sa bagsikaining sinasambang pagtinatauhan kan sakripisyo, nakikimaherak nagibuhon mo, tanganing siring na minimidbid miyan si mong katotoohan, kami manlugod, makasunod kaiyan, huli kan mga marhay na ugali, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo as dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan. Ipagrukyaw sa gabos na panahon na tangani mas mamuraway na iherubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mga Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo, para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugman kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit non na bertudes, asinan mga angeles na potestades nag-aawit, kan himno kan simong kamurawayan ding tapos na nagsasabi. Diyos nin mga upo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Ngaran kang kagurangnan, Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabot ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon kan simong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagko siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinoo sa siyang mga disipulos na ansabi. Magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkunyamaning kadi sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kadis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot,
Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo abalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot si mo kagurangnan kan tinapainin buhay asin kalising kadigtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaharang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ng simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Danganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaya bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa si imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglahom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay bakan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay to pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na din kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring manhudi sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ay kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Amen. Natukduan kan manakakaligtas na tugon, asin pinatuot, kan Diyos no nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon ka sa langit, panalon ang ngalan mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang tuot mo sa dagat, siring sa langit, ang sa mong kaganong sa arwal daw, itao mo sa mo yang asin patawanan mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdarasa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos sa kapurisawan mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Uli ka sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan.
Hesus Kristong kagurignan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles katuninongan iwinawalat ko sindo ang sekong katuninongan itinataw ko sindo ari pagilingan sa mong mga kasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan ni ka na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo sa ning katuninongan sa lambang sero. Cordero ka Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan kilaban. Kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami. Uyaan Cordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan manginapot sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, maumayan. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino in everything love and serve the Lord. Omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino
Mamibi kita. Kagurang na nakikimahera kami, magkanigong magumari ka sa imong banwaan na tinukduan mo sa paagikan mga langit noon na misteryo asing gibuhang magdumanhali sa lumang pagkabuhay pasiring sa bagong buhay huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpusit animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum, Dominum nostrum. Matukaw tabi kita para sa nagkapirang paisi. Enot po, buot ko kamong imbitaran sa maabot na Mayo 1. Gigibunta po an inang magayon, Grand Maritime Procession, puon po digdi sa Huruan Pier, pasiring sa Sawangan Park sa Legazpi City. Maagi po ini sa mga baybayon kan Malinaw, kan Tabako Malinaw, Bakakay, asin sa Bakakay, Mabia Sula Channel, asin maluwas po duman sa Bukahan sa may Santo Domingo na, asin madagos na po sa Legazpi sa Sawangan Park. Mga masin 7 oras ini abuton na paglayag sa dagat. Set na po ini gabos si mga marulunad, kanakaaging Domingo nag-announce po kita kung si gustong mag-iba. Close na po ini. Asin inimbitaran taan mga marulunad na mag-atender kan meeting ngunyan na Domingo alauna nin hapon sa Parish Hall. Kaipuhan po na mag-atender nin hulita no attendance, no boarding. Tamay mga itatao po sa indong instruction. Asin magdara po kamo nin 250 pesos para sa indong partisipasyon. Bado po ang mariresibo nindo at yan so long sleeve na yellow. Tayan in uniform nindo. So tabi mag-atender. Siring man, ang mga aktibidad sa aldaw na iyan, may alas 4 po, sa mga eday makakasakay, may alas 4 po kita nin aga na Santa Misa sa pagdespeder sa mahal na ina bago siya maghali pasiring sa Legazpi. So inimbitaran po gabos sa mga may panahon, kaya alas 4 nin aga, dyan po sa Huruan Pier an Misa. Pag-abot naman po sa Legazpi, mga bandang alas 12, iwi-welcome si mahal na ina kan mga yaon manduman. Asin,
mapahingalo nin po alas 12 mientras nagigibukan veneration o pagpangadji nin personal paghagad nin tabang sa mahal na ina kan mga duman sa Sawangan Park. Poon po alas 3 may pakumpisal, as in alas 3:30 pupunan po ang programa. Tanganing matipo ng mga tao, as in 4:30 po ang Santa Misa duman sa Sawangan Park, panginginutan ni Bishop Joel Bailon. Pag alas 5:30, preparasyon na po pagkatapos kan misa para sa prosesyon. Alas 6, ma-prosesyon na po. Bali po mga 51 na mga karosa ang mga mairiba. Pero ang linya, kada po linya may bilang po yan sa mga mairiba, aboton pong 80. Yaon na po dyan si mga banda, mga parasayaw, si mga kantora, yaon na po dyan. Nakalinya po iyan duman sa Legazpi Boulevard kung nakaabot na po kamo duman. So, halawig po ining linya. No? So, manlain-lain na imahin nin mahal na ina, ninhuli takadakol niyang pigtataong pag-onra sa iya na mga titulo. Kaya, ang highlight po duman, yaon po duman ang tulong imahin, gikan sa sarong kalpe, arog nin mahal na ina, yaon po maabot sa tagabuhi, si San Antonio, asinsino sa Senyor de Soledad. Maabot man po ang pigapod na 4, tulo na sena. Taan sarong koronada, digdi sa Bicolandia, uya na digdi sa to. Ang tulo pang koronada, si Nuestra Señora de Peña Francia, Nuestra Señora de Candelaria, at asin susaro, panalingaw ako. Basta 4 po, sinda, sorry. So, yan po yan, saro sa mga highlights duman, asin, sa inutan, sa Godsaw dyan, imahinin kagurang ni Jesucristo. Pagpagirumdong sa to, ng kapinunan na sing katapusan, uya sa kagurang ng Jesucristo. Anang kamautan ni ina, darahon kita sa iya. Na kung mayo man talagang kagurang nan, mayo man kita. Kaya katuyuhan kan pagdidibusyon na ini, maging sentro, minsan pag nagtataong onra kay Maria, nagiging sentrong urug pa si Jesucristo. Kaya Christocentric Marian devotion. So yan po. Maaraman po nido ang malain-lain na istorya as in explanation kan mga imahinin mahal na ina. Igwa po kitang bisita haling Samar, igwang bisita haling Parañaque, Cavite, Rizal, igwa pong Marikina, as in iba pang mga lugar. So tabi, kung igwa po kamong panahon, magduman sa na po kamo, mag-amay-amay po kamo, magduman na kamo para sa Santa Misa. Yan pinaka-importante actually. 4:30 po ang misa. Kung malate po kamo, maabutan po kamo nin road closure. Madipisilin po kamo sa traffic duman. So ngunyan po, may saro pang katakod kay ni. Sa Mayo 4, may Grand Aurora man po from Albay Cathedral to St. Raphael Church. 5:30 ang misa sa Cathedral. Pagkatapos po kayan, ma-aurora na pasiring sa San Rafael, Legazpi. Siring man, ang Mayo Gis, igwa po ni musical play ang title Huruan na hilinggayad po kamo nin tarpulin dyan. Huruan ang play date po sa Mayo Gis sa ICR Legazpi sa Ibalong Sentrum. Kataid po kan SM Legazpi. May tickets po na pinapabakal ugaring dahil pa nakakaabot digdi su ticket baad sa sunod pang Domingo makaabot. Pero sa iba, sa 2nd District, available na po iyan mga tickets sa mga parokya po ninda. Digdi po sa 1st District, ang show po kaining musical, yaon, nagigibon po sa BU Tabaco Campus. So, alas 6 po inigabos na mga pagtatanghal po kani. Kaya, dapat mapaduman na po kamo, maglaog na kamo mga 5 or 5:30. Ang sunod po na play, gigibon sa Ligao City sa Mayo 24. So, bali tulo po ini sa tulong syudad. Kada biyernes po ini, 10, 17, 24, alas 6 nin Banggi. Ang ticket po, ang pinaka-affordable, 200. Ang masunod kayan, 500, 1,000, 2,000. So, dahil po kitang ticket na sa 200, maray man po ang tukawan kan mga nasa 200. Kaya po, abangan po nindo ini kung yan kumutagadig sa 1st District. Abangan po nindo ang May 17. So, mapabakal na po kita ng ticket po on sa sunod na simana. Manungod, gabos po ini mga tugang, ining ticket kung ata mapabakal kita. Iyon na naghinguwa po kita na mahipnuan ang mga pangangaipo po digdi.
para makatugdok kita nin mga pigapod na essential pilgrims facilities. Anong mga essential? Marhay na CR, may rampa, ang mga PWDs, marhay na digdit, sakatan, kimahal na ina o pangajian, makaagpo kita nin chapel para kimahal na ina sa likod. Tanganing minsan PWD, pilay, naka-wheelchair, nakakahampang si ina ng haranihan. So gabos po ini, mangyayari iyan, siyempre sa biyaya ng Diyos, kung tutugon tantang biyaya ng Diyos, na magtrabaho sa puso niya to. Kaya salamat po sa mga nagtarabangon yan na simana. Kaya nakaaging simana, ang pig-announce ta po na natipunta 766,176 pesos and 50. So nasa 766. Ngunya na simana, igwa na po kita nin 1,770,261 pesos and 50 centavos. Dikit na sana po, 2.5 million na. So kaipuan ta para sa retablo. Kaya salamat po sa indong pagiging matinaw. So pigo-offer nindo sa Santa Misa, piguhulog nindo sa box, pigdidirekta po nindo sa opisina. Yan po mga tugang minahali ining pig-announce ko po sa indo. Kaya salamat sa Diyos, salamat sa mahal na ina. 1.7 na po from 700,000 last week. Parakpakan ta po ang mahal na Diyos. Ninhuli ka yan, sabi ko po sa Indo, pag nakaabot nin 1 million, mapirma na ako sa kontrata kan magibo po digdi. Pinirmahan ko po tolos. Kan paka-announce ko kay ini, alas 12 last mass kan last Sunday, alas 12, ready na ako na magpirma dahil nag-abot pakatapos kan misa. Ining 1 million plus o iba pa. So, nagpirma na po ako, pipo na po ang pagtrabaho, Mayo 1. Mayo 1 po ang pagtrabaho. Ang bot sabihin, minsan day pa kamong nahiling digding nagtatrabaho na po. Dahil sa mga ikakaag po digding mga parte po kaining piga andam na bago pa man magpuon digdi, an iba po dadaraho na. Kaya pinupunan na po na patrabaho ta po sa Manila. No? Mga pirang simana pa sa Mayo, pupunan na po digdi. Ang target po, bago po mag-Agosto, bago mag-fiesta, igwa na po kitang retablo. In fact, 2.5 sa retablo lang po yan. Pero naghahanap po kita pa, digdi po sa, kung nahiling nindo, simento, mayong tiles, naghahanap pa po kita digdi. Digwa po sindong gustong magtabang na apwera, kung gustong magsagot kayo ng digdi po. Bako ining ordinaryong tiles ikakaag po kaya digdi. Tanganing pang matagalan, so di na nagbabaratak. So, gabos na ini, para sa mahal na ina. Kaya mayong imposible sa Diyos, masayawan sa na po kita sa iya, magsarig, as in, nagtitiwala sa pangataman nin mahal na ina. Gakol pang maarabot. Salamat po sa indong pagiging matinaw kan 6:30 a.m. Mass last week. Igwa po kita nin kolekta, 2,335 pesos. Second collection, 508 pesos. And second collection po, kan last Sunday, tabang ta po sa Commission on Vocations. So, salamat po sa Barangay Bariis, nagtao po nin 1,585 pesos. So parte na po ini, tinaonindo sa 1.7 million pesos na nag-abot po last week. So salamat po sa mga taga-barangay. Aram ko, na-imagine ko ang papel na nag-aabot po digdi. Pirmado nindo, may mga mantsa-mantsa mga ati, siguro ang kamot na nagpirma, hali pa sa hali pa sa tanuman, hali pa kung sain, mga kamot na matinao asin nagtatrabaho. Siring na kamot na bibindisyon na niya ng Diyos. Kaya minsan sadit gayod sa mataning kinaban, sa mahal na Diyos, dakulang bagay iyan. So salamat po sa indo. Okay, thank you man sa mga donors niya to. Lydia Apuyan Tagle, Jomar and Alina Vinyas, asin harong kan Sagrada Familia. Ini po si mga nag-ataman kan mga paralyzed, may mga biyadi, nagbisita po sinda digdi, nagdonar man po sinda sa sato. So thank you, see you on May 1. Matindog na po kita. Ang kagurangnan, mapasindo. At since sa imong espiritu, Sa pangataman nin mahal na ina, na sa Senyora de Salvacion, asin sa tabang kan sa iyong mga pamibi,
Bindisyon kamo ning Diyos na makakaman na nama hasinanaki pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katulinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Viva la Virgen! Viva! At pakanta po ang kagurangnan asin ang sayang ina. The one that speak is the song.